Cefin Campbell yw'r enw, a dwi'n gofyn am eich cefnogaeth i arwain rhestr Plaid Cymru yn etholiadau'r Senedd y flwyddyn nesaf ar gyfer Canolbarth a Gorllewin Cymru. Dwi'n gwbl ffyddiog bod gyda fi'r profiad a'r gallu i fod yn llais cryf dros yr ardaloedd hyn. Clywed Gwynfor yn anerch yn Nyffryn Aman yn y 70au, a wnaeth i fi benderfynu y byddai ymgyrchu dros y Gymraeg, cyfiawnder cymdeithasol, a sicrhau hunan-lywodraeth i Gymru yn chwarae rhan bwysig yn y mywyd. We need to regenerate the economy of both our urban and rural communities, including, of course, the agricultural sector. We have to create jobs for young people and support existing and new businesses. Mae Cymru'n wynebu llawer iawn o fygythiadau, economaidd, cymdeithasol a ieithyddol. Felly mae'n bwysicach nag eriod yn bod ni'n ethol Llywodraeth Plaid Cymru o dan arweiniad Adam Price y flwyddyn nesaf. A gyda'ch cefnogaeth chi, dwi eisiau bod yn rhan o'r tîm hwnnw yn y Senedd, mwyn gwneud gwahaniaeth.